eáil a lánscáileáin. Clicáil ar a grapa ar a bhfuil rá haiad. Leis a lánscáileáin na ágáil, clicáil ar a grapa céanna nó brúi Escape ar de bhearchláir. Ag túscach aonad, tá Forléargas le fáil ar na fheidhmeanna teanga agus ar an gramadach a bhúntar san aonad sin. Le bogad go dtín chéad leathanach eile, clicáil ar a grapa Next nó ar a grapa Seinte. Le gola ráis go dtín leathanach roimhe sin, clicáil ar a grapa a bhfuil saoid siar le feicáil air. Le bogad go dtí cuid ar bid in aonad. Té chuig a ráchlár ar thaobh na láimhe deise agus roghnaí an leathanach ar mianna feicint air. Leis a bhuaime íoslú nó ardú, bog a bearas leanáin ar chlé nó ar dheis. Le héisteacht le focail nó le frásaí nó, níl le déanna ad ach clicáil orthu. Mac a bháin. Iní na bháin. Tá mac a bháin agam. Leis a taifeada a bhualú, clicáil ar a grapa a bhfuil a haon ex le feicáil air agus roghnaí an ráha uachtarach. Quinta seachta cúig. Mac a bháin. Tá beirt iníonacha agam. Is áis úsáideach í seagas tú a fólam focail nó frása nua. Tá listí stór focail le fáil ag go leor den a haonad. Fólam fuaimne na bhuacail sna listí seo agus ná chuir de chlán bheir a chomháin na focail a bhfuil tábhacht leo duitse. Athair. An taithir. Athair acha. Máthair. An máthair. Máthair acha. Tá ghá chórá le fáil an ngach aonad a léirí na focail agus na frásaí sna aonad sin a gcóthaigs. Le héisteach leis a gcóra ar fad, clicáil ar chean teadil le leanaí. An bhfuil páistí agat? Tá beirt agam, mac agus inín. Agus cén ís atá siad? Nó is féidir leat clicáil ar línta aonair le héisteach leo. An bhfuil páistí agat? Tá beirt agam, mac agus inín. Agus cén ís atá siad? Is deis é an cleachta dár teadil Your Turn, chun na teanga atá le fáil sna córáite a cleachta. Déanaí iarracht a leagan gaige a thuair de gach líne a bhfuil sé roimhe. An sin clicáil ar a líne sin chun na leagan gaige a eicáil agus a chlóisteáil. An bhfuil páistí agat? Tá beirt agam, mac agus inín. Tá súil siar ar a teanga is úsáidí san aonad le fáil ag deireadh gach aonad. Déanaí iarracht a focail nó an abairt a rá agus an sin clicáil ar a bhuacail nó ar an abairt sin le fáil amach a rá a fuaimniú ceart agat. Tá mé pósta. Níl mé pósta. Tá mé cúlscartha. Ag deireadh gach aonad, tá tránna gceist le fáil a thugann d'eistit cleachta dhéanana ar a méid a múniú san aonad sin. Tá cineálacha éagsúla cleachtaí a gceist, tarring agus scaoil Cúrsaí, maitseáil agus Líne na bearnaí. Nuair bheith cleachta bháin nó gach cleachta denta agat, clicáil ar a grapa Submit All le hasolas a áil faoi shráin a gceist. Ar leathanach na dtíortha, tuirtear de scór iomlán duit agus deirtear leat cé acu a fuairtiú, pas na cleachtaí nó nach mhór. Is féidir leat breanú siar ar na cleachtaí, tuairisc go áil faoi mar a dairí leat iontu, nó is féidir leat tríal a bhaint astú an athuair. Is féidir leat dul ar ais chuig an aonad ach clicáil ar a grapa ar a bhfuil a taid siar, nó is féidir leat dul chuig aon áit san aonad ach clicáil ar a ráchlár a thaobh na láimhe deise.